Hi guys, so for today I will be talking about lesson 3, talking about your free time. In this lesson, I will be practice talking about how I spend my free time in the Iban language. Nama aku Yati. Aku deka madahka nuan pengawa aku maya lepa. Aku rindu diau di rumah. Nya alai sekeda ari pengawa maya lepa aku utai ti tau digaga dalam rumah aja. Aku rindu meda wayang. Aku mega rindu meda drama. Kelempah ari nya, aku mega rindu ninga lagu sereta ninga bansa muzik baru laban aku jampat lenju ningga lagu ti sama. Aku rindu bersenam. Bisi sekeda orang mikirka besenam nya utai ti patut digaga, utai ti mesti digaga. Emm, enti nuan suah besenam, nuan deka belajar rinduka iya. Aku rindu belanda enggau angkat berat. Aku besenam tiga kali seminggu. Maya ari ujan, aku enda belanda. Lesson 4, Reading. So the instruction, read aloud and understand the following text. Pengawa maya lepa, macha. Emm, macha nya siti ari hobi ti amat manah. Macha meri penguntung ngagai semua orang. Kitai ulih macha mayuh kereban macha. Chunto iya nya bab teks, bab cherita, majalah, surat khabar enggau ti bukai. Aaa lebuh kitai macha, kitai bulih mayuh penemu. Kitai ulih nambahka penemu baru. Macha mega ulih nambahka pemandai. Kitai mega deka bulih mayuh idea dikena nulis. Nya alai kita patut berengkah macha kenyau ari mit. Apai indai patut ngajar anak sida iya macha. Sida tau beli bab ti bechura-chura. Anak-anak tentu deka macha bab ti baka nya.